IFM News. IFM News. Police report. Magandang morning, Idol Dennis. Come in. Yes, good morning, Idol Bernard. May samanan nga wanted person, iti PG, iti natiri, babaen, iti Pileg, iti warrant of arrest. Mismo nga ti Regional Intelligence Division, ti PNP, iti na-implementar, dato'y warrant of arrest kontra, iti agnagan ay sa agpalsa, nga taon 30 kay tapito, manipod iti Barangay 1, Kaparwan, Pidig, Ilocos Norte. Ni agpalsa, kita adda iti kasuna, kapo iti qualified test, ket ni pila iti mismo, nga iti branch 12, iti syudad iti Lawag. Namuang nakubandaran iti 40,000 pesos sa pagpiyansana. Iti reto kaso nga nagpila kontra ken kuana. Tiyap na restar, ti akusado, ti babaen, ti partisipasyon pa, iti pindidig, nga dito iti nagbaymay siya, nga nang i-implementar iti pagkagan na, iti Barangay 1, Kaburuan Pintig. Sakpay nga pasubli iti Cortes, nga nagtuotan ti kaso na, di para pa lang ti medical examination, para pa lang ti napanang sumbat, iti reklamo, kontra keng kuana, nga qualified theft. Iti sa balik na bagir update dati kaso iti shooting incident iti barangay ng Grebkan na Badog Ilocos Norte ti akusado ket dan nga na-field reklamo iti piskalya ngem inavel na iti karbangan na para pelang iti preliminary investigation Idol Bernard. So iti agdama ti suspect yung akusado ket adan iti sujar iti PNP Badog aging ganang malpas iti pradengeg iti kaso na. Malagip ngayon muna nga respondyan iti PNP Kabugaw in turn over iti PNP Badog alpasan ti verify nga ti area of incident ket sakop iti Badog Ilocos Norte. Malagip nga ti pamilya ti biktima ket maladingit dalaunay iti napasamak gaputa ket iti witness nga ti pinapaltog ti biktima ket posible nga niranta na basar iti affidavit iti witness iti ratoya nga krimen. So nabiyan ti kaso in bagending proceedings yung inavel ti akusado dati karapatan na para pelaeng iti preliminary investigation. Idol Dennis Zalipio, Tatap, RMN.